Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwancho mworigereria bw'Ensoko TV na gukwandire andonsi asore no gusaba kwaninga gwatwarire ritukorigia ritukeriga tunyara ko batugusangana kumanya ari aenekiwe kurwase chinsemo au ne Jumatano chitariki mwancho mworigereria ni 15 na ibere mutinyi no 10 mu mwaka no gwechiri ubere 25 nemo buna botambe kera Jumatano tubwente ko bane barongo yane Frida Kirubo kurenda ase chisababu chitanyara ko bachigo tangeka ritukoria rero ninchubwe kandega igarakini kende ngera serikani chikone kya gukomanya ari aenekiwe asensemo ya kabere buna botambe tuchigutwara ensemo eria yeringana ryekemoya aso tukubwarero turachigo sangano mwaka Edwin Nyang'au asensemeria ya kabere aso tukubwarero tukuboria hengencho yomunuga omware naboigo omware mwancho murigeria kora tware ng'anu bwate ekerengererio naboigo gutaka gutomanya ebirengeri bya igoro yomunugo yo nabo gusangana into ase enamba hito esimu naboiga ase mitandao yaito yekerero buna Ensoko TV wose ase mitandao yande buna Clinton Ndigi mesa yama yakuru Ensoko ensa eyamo butko achakirwa. Karibu sana mwancho mworigereria utukobwarira tuguchakana robotiro kubwatia abamenyi b'ensemo ya Gekano ewodi ya Magombo ebunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo bano baburio mujumbe bw'ensemo y'umushimwa Clive Gisairo anyara kubaka wesokia na kubakonya kubagachira ya visio mugambyo mokebwe sublocation ya Gekano bagusanga nabararia emambi yeri tukuria rero nigo bono baereire amakongwari bakumirana naro ekero bakurigia obokoreri ase ya visio murikito Vincent Munda agutumanya senchiro bwikirana ni kinyoro kya Gekano imeye wodi ya Magombo nigo nkomerana n'abamenyi abo bakorire birenga byabo bya botambe anene mono gutinyo bokoreri asabisi yo mugambyo mokebwe location ya Gekano asama tukamange enera bisi yabereke okonya eri kogendereria ayarenge tobogambi bwensemeye nabisi boigo yagachitwe n'abanyakenyoro na anyamagoga ya murocha ofisi yebo na mwahirigereri kilo muturedi arenge goja neri gogeri merimo twatema kwagacha kabadi agoroje binde tubitawurete bisumu bye chingoko twaje goroseria ofisi bakorera ali amakungu bagwetera karo bagendete no bokoreri asabisi ye nigo batebire ebakonyorana n'amakungu amange amakungu toja twaraga ekere mbure gotwa sabese chiro chingo tokongera kire ntubwatia toko abanangie gasuya ese ekero ya bisindi yana tokwagachu na ndio tumiete abanangie barabuna tokomigerani mali abande twasoka sika bono twatemire sana kukorega asi n'abananji through office lakini abananji bagwetere michande menge jubago chekere mbula ya chakire gutwari abidi twa break yekina twagenda ka ili twatendi litukolingao birogo ntobwati togo ikaranzera amagogo abunekirio gochugocho muna customer gocha kwanyore mbure etwete nande twari bitamba isiko twachi ikaransororo bono ntobwata bakongu Rochi bono ya ta gugete nande tukasiruru chimete ngabano tusirete agarenga ndogweru abamenyi nigo bono bagwechaya ekero bakurigereria abisi yabe kubakonya ekororekana encherenga buneye na mono gwetera ase obisi ya mwaraga yo mu assistant chief wa Gekano obisi ya nyale ko bage go solve disputes chinyinge na anda abantu abange bakonya kire korwa lakini asobo maana buna mwayerigereri unogo swa mali na asara abepi emagogo ni gatago getepi Gekano ga igarontu yobo maana ne obisi na into tobwanete gotumeka asoko of services go cha abantu baminto bunenchire yamo yokugenderia obokoreri bw'obugambi ensemeye niga abamenyi baburire mujumbe bworogongo musike Clive Gisairo naboigo eserikali ebakonye eri okubagachira enseme kororekana n'omunso tugosabanga tokonywe kindi cyonse ne serikali ratokonyerende bono tugusabye serikali teme sana kukonya okutebya abajumbe batwakachire chi ofisi ambare kiratukonya onye amaene
abandi bagokonyo na inche nasabire tokonywe tobekerwo obisi ere gaigai tobe tware none birugoime emesa na binto binde ebira torobeli asense mo yobokoleri tokonyo obisi yaito egwenera obisi Yonda alwe sabu muchumbe boro gongora tokonye abisi tonyora abisi buna ji abisi kinde. Vincent Monda, Ensoko TV. Tugusikabusio mwancho murigeri ase oroboti ronde maiga yogosomia ase miaka 35 na ibere mwarimu monere bwe skuru ya Riamoni senior secondary imeye ward ya Gesima ebunge gitutu Masabe county enyamira serieta Job Oira Nyanchoka nigo tikoria rero akodere emirimo yaye una umwarimu monene nigo hababwatani aho bagokera egasi umwarimu uyu anabereka kobeka sobotendere bwe skuru eyo murikito Steven Nyariki Mbunde nwarenga somo igoyo roboti rwa senjero bikira ase omoyega bogotimoka korwase meremo yobwarimu bonene ase skuru ya Riamoni yegotoka ase wodi ya Gesima ebunge ya Masabe me county ya Nyamira ase omwarimu monene bwe skuru icho Oira Nyanchoka atimoka korobokoreri bwarimu obukonyora abeire ase myaka 35 na ibere. That's near your home, and at one time served as a CEC member in Nyamira County. Brothers, I want to thank you. I want to appreciate your efforts in coming to witness my retirement today. I'm humbled. We have not had such a big number in any event when we are out. This is an indication of love, big love, by the way, for you to have come to grace my occasion. I am humbled. I'm happy. I don't know today when I'll sleep. I'll be very happy. Como ndamoroke buna maisani ekyagero mwalimu okolire gasi engiya yesukuru akokorega sipakegera atabwatire ntara akorere lakini aigweta akore warendera abana biya wasomire abana b'esukuru abandi bakugenda sikari for the past 25 years. Mimi yangu leo ni kukuambia hongera sana and may God bless you. Bless you your journey unokogenda iskari tokasoti gemburia gende mburia tienene. God to bless you as you start a journey outside there. Jenabe ngumukwani na mono naenda obero gonsira mono bagukwanekerekyo bwatani begisemi nigo bagendere kobeka bosio kanere byaba ibori nabayigo aborokigwa kobeka bosio esemi ekebungu kyobogima naboyigo koba bosio asoko imokia eyamate. So him I used to tell you teachers, if you do good job, if you do your work very well, utakuwa very young kama mzee when you reach 60. God will bless you. Egati abarayibekirana asomo yegoyo namona yokuriye kiro ky'ubunge ase bunge ya Masabo Mosque Clive Wora aserit koria rero inse foundation ya Clive Wora Foundation airwa goche gosomya abana bane ase a boarding abana bagosoma ase school ya Riamoni munentere ya moyo gosegeta chisemi eta case kyomwana orenge the only child otarenge boarding school ekera abana bande barenge boarding school kakwana no mwalimu akanke ile fees inke nenche ngakane yende tukabeko mwana ye boarding school mwana ya geta ne B- mwana ne university ya Rwanda mwako era and we identified another needy kid at the school way nere tukamobeke school asinga njobo korero bya mwalimu uyo akanke ile fees nende tukakanga mwana uyo nera agaeta ne sipi na rero iga bante biro na ikaransta abana mbaro wange banne bale chi day school ekera abana bane bale chi boarding mo wancha abana atobeke boarding school abana bali bonse bale a day school moche ko chamutuga iga egera tokore omwarimu tokwane nere tomwakande school fees egere baswe a boarding school na abande
na barabwa matemu gagocha baite bagende university kao kwanekerekio Clive Ogwora ni gatebire ng'a munere naro yebunge ya Kituma Saba ni gasabira bamenyi ng'a nere bya bakunikira mujumbe tamwe yemo eriyo borayi bonyare ko babogwonjereria ase ebunge yu ya Kituma Saba Ogwora yokwana egacha koligi ne obujumbe bwa Kituma Saba ninu mwagochora barayi mwachorete abarai kurumaega mukabakero murai etamwe yeme mugasoro kyoma mukamwe etamwe yeme riro nyambati etamwe yeme riroba etamwe yeme Shadrack etamwe yeme mwanjire ko mu etamwe yeme ne semyaka emerongo etato netano nebere nigo mwarimu gosemo principal wa school ya Riamoni arache kogendanga na gutumuka korwa semereba ya muno mwarimu asisegeto yanyare ko bage kubikwana bakwani ng'a nere bya bene kina ekere bari haso koreri annemono haso gosomia babe abaigenu korwa ase eskuru ya Riamoni yogotoka sewodi ya Gesima ase bunge ya Kituma Saba ime county ya Nyamira Kingo reporter ya Soko TV ritera Nyariki Steven number 3 embonde Yamano Murikito Steven Nyariki Mbonde kurwase enseme itogoskabosyo mwanchu murigeria inyomba yoboraro ya abanyaruka b'eskuru ya St Francis Igekondo nigo gotoka se wodi ya Kerenye bunge ya North Mugiranga se county ya Nyamira nigo yabwata umuriro umubasorero na gusamba ebintu byoborara se skuru yo ababisa kurwase ekyombe keria gekorimya umuriro kurwase county ya Nyamira mbaikira na enseme yo na konekia kobeka umukia bogokeya umuriro yo unyara koba gukubwata enseme yo akaratua renge gatwa igwa eliyo gikuruga igatwate buna eskuru yagire egatwa chiko ikaiga o mane bwa mangana twasangi na eskuru yagire paka ekaransirense elinde immediately abo kumbani gari y'umuriro yogocha kurimya umuriro yaikire yakire yatire gotema gokonya tekonya tikende gionsi kire gendo kyo bana kyayira nyomba bupi chimatres nchirima chiyete maria chianga chia bana bitabu ne chianga chionsi pinpox yende yakonya kurumaria bana twabaire no gukumya twaminyakire bakagaiga twanyari skuru akarte ki skuru gegete bana batusinyira abaibori mwakitago kora mwika kyoyo kire minto bana na botukumetia ba minto banyechi abantu toruse dia bana mbali ekarto konyore skuru egete gakita yo kumyo ko bagaki togo sabanga umushimi wa Nyamoko bwana gavana Nyaribo minyoke ga baligeri ga kora bana bwangu gankore na bali batagere gosoma na muroche amatemu narange twasiriye binte binge mono ega ko re bitabu abana no babegete binde bagosoma binde bakuri baisi exercise books na ji matres josi bi jagite ebitanda uroje bya bakabya ramama bya jienze umuriro ngayorukora umuriro yo nduma iri arasorukurwa because ntu twegure kurwe stwari nge twamnyaka gocha lakini okoranga kumetokea jambo umuntu kwikatu karenga igaiga bana otokirete karatere nyomba bwana ngumbu twegwe urie ko bugenie na kanyo nyongino na ngaki ino murwaire bwata abana bande batanga ya ngaige ko bugaiga bosa na bakani na nyamnyokire gocha igaiga nkanyora na kiege basara serikali yaito ya Nyamira na ngima ase mayo obutuki wanza bana iga bali chikamera chirige okwanwa abantu abakwatwe Toskabosyo mwanchu murigeria soroboti ronde hekero chimbo chia borkiwa chimbe chia rokandre hase chiskuru au nigo wana babwata ni kanisa ya Obedience yige Pentecosto kurwa soro sagia Rue County ya Nyamira banya reko baba kurwa ebirengerero byabo igoro yengane iyo yechiskuru konya ko ba chiwoka umodero bagusangana gitaseni kegia Soko TV asumu chuke birigo nigo wana batebire abana banya ko baba gukwanirwa na gukinirwa se chimbo chingi ya ase bona batebire abayiboriti batigera abari mboka kwanekia imeroberio yo Murikito Vincent Monda agotomanya senchiro boikira Nebikorwa byabana ekarobara se chiskuru ebyo byasugumira abantu kwemurungania muno bakuborania buna ki kyabereke asaba iboli bali barure birengerero byabo nigo bagwanchira na buna ababira begarurimo chimbwechi cyasinyire bata no munyakerogo ase kyombe kya OPCC amangana abana baitu bakorora togokora ese twena sitomenyete no ine njira kere bintu byasarikire njira tokorarameka nera abana baitu babo guiri bairira sikisku
enamba enene nigo yarokire koboria kanisa ebwatisi chisukuru eriokoreta chimba chindonge asa abarokiwa. Bishop Tendu nigo agotema chingaki ekanisa ebwate erigokwanera abarokiwa nigo chire chinke. Amatuko aetire kare abantu nigo bagasomira abachiprofesa n'abantu bane chidokita bare gosoma amatuko atano. Rituko lya Jumapili rituko lya Jumamosi igo lyari gosikwa. Bono go yacha koba abana baito igo bara chisukuru turauti. Bagosoma Jumamosi Jumapili. Nonya abarandi bakuraumiwa igo tusinyire ngaito konyora abana aba. Nare gosaba iga. Tiga abana tubanyore rituko lya Jumapili bari batumuka Jumapili toborokereria mang'ana anyasaye. Naba Jumamosi boigo. Egere nari turakonya abana basuko basabirania. Asamarieta ngoro como Pastor Joseph Bundi oyo Bundi ekinde. Amang'ana aya baretere ngati go mwana bagenda chisukuru Jumamosi bose bagenda Jumapili ling'aniri nari Nyasaye chigo narirorio bokabona abana batwarire mekemebe. Ebikore ebi kibigendete kogikeriwa nigo biamentera abaibori omuzigo murito. Feni mora buno omuibori niga agoteba netakire ng'aneye erigeriwa sobe memono etaragenderera koranda. Igo nabo kerekerere kanene muno intwa abang'ina barito kuibora abana kiabeire kerere kanene achinkoro chieito nare goteba iga ekerereke kiabeire kanene ase ng'incho abana abanda kentori ko borokereri nabo konyora noe nabari mboka ase ng'incho gotagetegerera abana nabo konyarekana basari. Abaibori buno muchakano okiregento nigo bakwiranirwa egecheke. Charles Omosa no mwalimu monene ase skuru ya Nyakiore imeye bunge ya West Mugirango. Mono abaibori they are referring in their roles kyo okora mentoring. Imete mentoring, it is very important. Ekaro kurigereria mang'ana ya abana aba korunga nabo konyora unlike imyaka twakinete abaibori they are not taking charge or control. Igo koranga abaibori abakurutera abarimu they are very happy kara abana bari school. Mbaja no na after no in small play onyo muri akora mikasana ngati gaba ndo ki school. Igo kona abaibori abange bagamberu na abana ne kitapia. Papa ba wika somewhere konyana batete ku threaten. Either you pay for my trip. I mean kwanya muibuli bono wika akokora because are threatened no mwana funsi. So abana funsi abana tona barabu school ha no nya no na baibuli bakora chi follow up. Abakasana bakore follow up nga discipline abana nga kiere. Ayo kagendrete ninki getakeire tokore. Bona baibuli imba suppose gente ketangani ko bango angesana na balimu ba share kitabia kiabana aba. Igoti gato nyare kubwatera na sama saba manene torera so manene ndake twakorire maminje Nyasaye onyarire gotigense yito. Ntwa baibori echikumu yito yaborite. Tigato gande gukwana na abana baitu to baorokie. Abana baitu tigabamanyenga aya na makoso aranyare ko bagakubabwati amatuka mange ekero to abaorokere iri koruchinka. Vincent Monda, Ensoko TV. Nemono murigito Vincent Monda kurwase county ya Nyamira togosuka bosio mwanchu murigaria ekero orasorboti rokobwatia nigo bono ababwatani au kurwase ebyombe biribite neta mangana yekerero nabo kurwase university au banyana koba bagokora hegikaro hime yomucho Nairobi ase bakwanire hobuya bukubwaterera chinchira chekerero koboko egati yabari baikirana ase gikarekyo no muriki hobotambe ase ewizara heteneta mangana hege corona magandra se chinka mu professor Constantine Nyamboga amona abande asibona bakwanire hobuya bukubwaterera chinchira chekerero koboko eriokoira hobokoreri bwense ya Kenya bosio ase amatuko anke. As a ministry responsible for gender, culture, and children's services, we sit at a vital intersection of people, identity, values, and inclusion. Our role is to ensure that we embrace digital transformation. We do so in a way that is inclusive, ethical, and reflective of our national values. We are committed to ensuring that technology does not marginalize, but rather empowers all Kenyans. This conference aligns strongly with the government of Kenya's broader development agenda, that is the bottom-up economic transformation agenda, and the digital economy blueprint, which prioritizes digital skills, innovation, inclusion, and knowledge systems as key drivers of national growth. Kenya continues to position itself as a regional leader
in digital transformation. Libraries have survived every major information revolution. That is something that we must take into note. From the scroll to the codex, from print to digital. But again, remember the question before us is not whether libraries will survive AI, but how libraries will shape a future in which knowledge remains trustworthy, inclusivity, and human-centered. When it comes to artificial intelligence, because especially when you are doing currently almost all our curriculums at the university level, whether you are in nursing, or whether you are in medicine, whether you are in information science, knowledge management, and so forth, AI is key. So artificial intelligence, for those who are information workers in general, whether locally or abroad, note that it is not replacing libraries. That's again from the point of Kenya Library Association. It is redefining how libraries create, organize, discover, and deliver knowledge. Throughout history, libraries have adapted from clay tablets to manuscript, from print to digital corrections. AI represents the next phase of that evolution. Digital humanities, which was one of the key sub-themes, has always represented the intersection of technology, culture, history, language, and scholarship. Libraries are no longer merely custodians of knowledge. They are becoming active partners. Toska bosio mwanchumu rigereria kagukwana negetasene kegagia Nsoko TV gwetera senchira yesimi Julia Nyanchama uyure homomanyi bwa mangana y'abarobya nigo bono ayenekire buna nigo ense egosiria hamagima ya abantu chimilioni 4.3 kira umwaka ayigankorengana negikaro ikikegendrete ky'abarobya hase omuchi Lisbon ense ya Portugal eriko kwandira hemero birio hebwente kubekwa kwenekia gukina omubaro w'abarobya bunenchere muyigo cyakwenekia ngutanga bare ugosiria kwa magima samatukare bosi. My name is Honorable Julie Nyanchama Nyamao, a midwife consultant and an aspiring governor for Kisii County 2027. We are attending the 34th International Confederation of Midwives Triennial Congress, which is being held in Lisbon, Portugal. And our main objective is to have 1 million midwives. This Congress has been well attended, bringing together participants from all over the world. Over 3,000 participants include midwives, policymakers, researchers, educators, government leaders, and development partners. Our main aim is to expand the midwifery workforce so that we are able to prevent 67% of maternal deaths, 64% of newborn deaths, 65% of stillbirths, and up to 4.3 million deaths that occur annually by 2035. This is very important to Kenya because currently Kenya is prioritizing reducing maternal newborn mortality through a universal health coverage. Every woman, every newborn, everywhere, they were in a movement and strengthening primary health care. Midwives are frontline in delivering sexual, reproductive, maternal, newborn, and adolescent health services, particularly in rural communities. The ICM Congress provides an opportunity for Kenyan midwives and health leaders to showcase innovations and best practices in maternal and newborn health, learn from global evidence and successful workforce strategies, advocate for increased investment in midwifery education, employment and leadership, and strengthen partnerships that improve health outcomes for women and newborn. Toskabosio mwancho muregeria soroboti ronde rituko erimorioka maiga ye county ya Kisii kubwatoke budget y'ekibesio mwaka uyu gabwechiri bubere 25 niko bono habamenyi abo boigo bare abaonchoria kurwase bunge abo machoge chache imeye county yo
baisokire chinga cyokuru ebirengere byabo igoro yo muswado yo barokandre goendekia ugotago kwabo hase ugotabekwa besende yonsi hase municipality ya Ogembo hase bono bagosereirie gochia koenekia gutarwa ebango yabo gochia se county ya Kisii onye tibari gochia kubekirwa gose onye county yo tiri gochia kurigereria buya e budget yo na kurwa na koenekia bokareria se municipality yo Murikito Apollinaris Akama no roboti rwa senjero wikira Megeye county ya Kisii kubwatuke budget y'ekibesa bo mwaka oyo gw'ekirubere 2025 nomo umwaka bw'ekirubere 2025 nigo bona bamenyane nabonjorere kurwase bunge yabo machoge chache besokirie na kuichanere gekoregie county ya Kisii gutabwatuka kibesa gukiase kiganje ke municipality y'Ogembo no nyanendururu tane wonguru kwa Dennis Mauti ndomo secretary bwa abantu bakore biashara e town y'Ogembo Kuria rero kirasangirwa next oro ekero goetia Ogembo was allocated 359 toka kitatumeka seito Dan Julius Ondema Malisa injo mojama ne business community ase municipality ya Ogembo onegen tona kumirire rori tukeri gari abeli gokumia ekare county government yego tomaba obisa ocha gukora public participation patakwa details chire buya asaba abantu Ogembo gosobwa amatubuya of late ba chagero kora public participation ba gukora n'abafanyikazi ba kuchibija ba sign bagenda. But today, abantu baito bari araisiringa amagoso naro bagokora baitie bintu behind doors. Bagukwana se chinsemo cy'Ogembo ase municipality yo nigo batebere buno gwetana wa kisiasa amono mu MC bwe chinseme cyo gokwirera barabugotwe kwa ebibe byaye. Governor may have no mu MC itoga different opinion forward ase kisiasa. He cannot punish omwemusie bwe ward ye naba nainchi siasa yabo na omweshimiwa Paradiso let it be totally different from development ye ward ye ngoro kujoshi bonale ninche women rep y'Ogembo market tindo tie sababu aratwarere differences no mwemusie atige gotokorere gasi buna banainchi b'Ogembo bono nigo bagosereirie gokia kugira gwakane bango gukia se county ya Kisii kweke municipality yo yabekero kibesa ki budget yo mwaka oyo iga watene nirie chogo ase municipal yonsi y'Ogembo chichiro chionsi boda boda chingoli chirupara bake binte bigabano birosiri buya elinde echoge manye koira n'Ogembo chilicense chimanye koira n'Ogembo. We as Ogembo people, Omachoge Church, Ogembo municipality, all stakeholders, we have agreed going forward nkosie katoro bisi ye municipal. Because we are not seeing anything whether Ogembo municipal is a municipal or is a town. It's totally confused. Noko na kukubulia kwa buchi somo governor Omoske Paul Simba Arati. We are aware nge budget ya ite twigornetikare this step we yemo governor ngo chiko yebekera signature emanya kobe bill. We are now asking Governor Simba Arati tabase kubeke bill yeri kiara buna yachete ayeirani back to the assembly with the recommendations. One of the recommendations koyo mate ebirega iga Ogembo municipality eba allocated chi project chi saine 200 million. Onye omoe governor yaite tuanjete mona tuwa mwanjito kama ikura. Aira nari geri ngo yoruse chibesa chia Ogembo municipality ningo ndamo te achirani. Ekikiloge ntoriko request we are demanding chibesa chira nago chicho. Ku reporter ya Kisii TV korwase chinsemo cy'Ogembo chichikotoka ewadi yabo chitendere bunge yabo machoge chache county ya Kisii Ncheria Apollinaris Akama Mwancho murigeria ase gukorera umuraibu barabanga ase bunge Senate Mheshimiwa Aaron Cheruiyot nigo bona esokire na kwegerera serikali ya Kenya Kwanza so kubeke miroberio yo kwenekia abananchi bonsi bari baikire miaka 15 nkonyora bariri baga yo konyora ebibande eri kwegenderia ase emiroberio yabo aigani gagocha ekera bange babere bakomoche serikali yabona so kubwatuka ebibande ochi asa abananchi bonsi neba ase bari batari abakenya
na ile IDs ambayo wanaoneshana ilipeana 2022 William Ruto alikuwa president January. Hii watu wamekosa agenda kabisa. Sasa wameanza kuzunguka na maneno ya fitina. Kuna Wakenya wengi sana ambayo walikuwa wananyimwa vitambulisho kwa sababu za kiujinga. Na tunajua ile ukora ambayo mlikuwa mnafanya. Hata hapa Kericho, because of voter suppression, we have nearly 300,000 citizens who are over the age of 18 but they don't have IDs. Sababu wakienda kwa chief wanaulizwa maswali mingi. Hey, baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Na watoto wengine pengine hawajui. Hii mambo ya kitambulisho kwanza, to me it is a very primitive conversation. In any civilized society, an identity is just a form of recognition. Don't make it look like they are citizens that are better than others, that they are parts of these countries that deserve IDs and others that don't deserve. Tunajua ile uchungu mko naye ni kwa sababu there are sections and communities that have been marginalized for years, but under the broad-based administration we have made sure that Kenya is equal. Hiyo fitina yenu wa Kenya wanawangojea naye 2027 ndio mtajua ile ambaye haijawahi kuonekana. Najua nimesikia ati Gachagua anasema juzi wakati koti imeconfirm kwamba bunge ilifuata sheria kufukuza Kachawa. Wanatuambia ati sijui nini kufanyika vizuri ama gani kufanyika. Wacha nikuambie vizuri wewe. Hakuna siasa wewe unaweza fundisha William Ruto. Kama ulishindwa kupanga wabunge 100, utawezana na Wakenya milioni 10 na kitu. Wewe enda nyumbani pumzika na bibi yako pole bwana. Acha maneno hii ya kusumbua sisi na hadithi kubwa. Mwanchomo rigereria abo notoika omwerio ase ugukomanyaria ni kigwa semesema yakurwa ensoko kurenda ensemo ya kabira ase kagetari getambe kora na torega gano mugaka Edwin Nyangagu tunyara ko batogosanga ase ensemo yaringanaria kemo ya sobut kubwarero tugukoboria engenjo yomonuga omware na wigo omware nerieta herimo ase okorikwa kurenda ase okurwa enkwana nchibwate chingenjo au tujigosanga ase ensemeyo na bogosanga nintu ase namba ito yesi minabega ase mitandao yaito Oscar en Corona Torase kagetari getambe. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemerobeli yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service gutuka samagacho Hazina Towers egoroba ya 5 asumucho monene Nairobi. Ensoko TV oboroso womogusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi nagusanga nabaya eteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiro ikemia tasta ngachaka ngotifera po ngoira samagoro wani kamenya gutokanga na twali roba
ona wachagete aya nime yo muroberio bw'omwenori kira ritukure Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'omugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira rituko bw'omugusi nigo bware gusirwa n'oburimi rikomera riburga risamura byonsi yokobeka ase ekiage ekemo ningi kire ribaga rikiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera ritkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga n'omugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera enyere yabo ya kera ritko tomocha eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Mwancho murigaria wa Nsoko TV karibu sana naenda sense meiga ya kabere ringana ria kemoya obutuko bwale rombu ya mono asokondra gusanga na into buna twa Chicago kumanya ebarongo yane Frida Kerubo ase sababu tanya ko bachigo tange katayo lakini ringana ria kemoya wikariga ndra sengencho omugaka Edu Nyangagu noare ase studio gochigo sanga na inche to sange naye tone kibuna nkogende toro murobiro bwo kumanya henchira yo gukwana emenuga au yeke gusi na bwo kumanya chingencho chiaye taraswa ase okumanya tugusanga obutuko bwara tigatora mwari bagara tosugiria tumanyenga ki omukubi oyigo chakire na ndenga ki ari ganitiko chigusanga nto ase omurobiro bwo ringana reka moya karibu sana mbuya mano Clinton asoko ngari bageri gatogendere na mangana ali twanje tokora kera litukuria Jumatano kigati yo kwanira emenuga au yeke gusi buna butambe ninyi aliganetie togendere ku rwasto atigire karibu sana mwanchumo rigaria higobono twakoire ribaga ase engencho obutuko bwaro nigo tokoboria engencho yomonuga omware nabo igo omware nirieta hasokorikwa nabo rikorokana ndibwe kaine lakini kurenda ase okorikwana nabo konyoranga chingencho chiaye chire etobauti enamba yeito yesimi noere ase screen yago gagu 0788 6 obeke maragatano mwerio obeke isatu otwakire esimi ase studio toiwe ebirengeri byago omwaka Edu Nyangagu ataratumanya engencho ya omunuga obutuko bwara tikatura chaka ni gisimi cyabana ngitorego nga kibago tabigoro yenganeiga hello Nsoko TV wairire karibu sana ngotoko sangane Isaac Kinyoma marieta yo unalikoro omware ino monto omonto ase engencho ki omonto in that sense kara murabale uchi maguta mutwe allo nkoigwete nakara abana bali gukina ibo ikire myaka yo kuchiko kogenda iburu bakorire kuru iburu basoire nyomba baramire bono bakurukunga oino mwale kegara bwaramire bona akoragirire kunyomba aikoro runonde bwensi omwale elia kabere akara lirikale lirongo ngwe kulia lenge nyomba asili kombara bale liyo kuna likonya gutirega lya bwate meteli ebekire igure kuri rongo liyo kirire bakaliana nto pite ngo liko chalia sumuna na korwabu irongo wone liyo kiriria na lirikorukwa omwale kariyo mereye na ndere na bagatabanga karanko karumontaru wale likuba igana oli alikurusi omwale yaburukane bwa macho montonyo ubiro bwa keana igone nere tabauti ndatawe biamono yorure kerengeri kiaye igagu hello Nsoko TV Nsoko TV wairire karibu sana ngotoko sanganere bona nje na gukwanire bente kiga omware
n'omware omware n'omuntu olego kiburu abana bari kwiruburo iburu barami bunyomba nabo bakuru omware nga toba sakogando kya umuchirusyo ni n'omware muri gerani n'omware omware Renyombe utire chiyombe kiri cyo banyasi ngo tukirenge ivyo kivyaso aso banyasi kyamana kabanga oyino omware nga asoma iro omware omware noro olenge koba aso banyasi migosenyo mbe ndio chigutwa rio kiri kutarira se ekirama oyino omware Biamano gago korero gotemwa twaruni gokoro kuororo nturamanya ngaba bagendete kubwekania amachibu abega banyore usembaranyora. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Waire karibu sana ngotoko sanganera. Mokwana kama nono basta Thomas yanga nyambeta kuri gitwe mawawa. Karibu sana. Chinge nchoma ete ase omuntu gatoko sanga obutuko bwala nchiri cheche. Tokwana ne mangana omware na omware ndatebe nga omware omware na ali sosangia sako utwa no alese kimuni iri kiyasiri kubwaterera iri kiyasiri kubwatoko kagende nakali abantu kara baka yona baka ne kale monte miyo ya mulire baka iro muntu nyugwe liko miyo ya muliete iri kiyaya ne ko alibwate ibwate tezo ho bunyansi usase ali oso mutegetega asejo kiko aseri ko korunse eyo akatwa karukire omware omware n'omuntu kire iburu oko wekuru nyomba ubishire ne atoko ko omware na omanyitego Biamano teatro chase studio gaiga turaranga hebirangererio byomogaga edunyanga gubose nkogenda bire negatia bari basange ko ndara kwarigania ujumbe nere ya chire gaiga agotebanga Ensoko bwa iredu na Clinton agotebanga igo safa kurwa Ruiru agotebanga ari tangani omware no mwana ochire iburu egeka keriare nyomba igakurukwa omware nabo igo omware agotebanga nerio kiri mwamu liabutire sana ase inyomba irongo gosekirama tigato chasoro mwaka Edwin nyangabuna bo ogosangana intwe otomanyenga ejumatane ganga ki chinkwana cha baligere chabiri rero mangana abeire buya ange bukero umuntu ukwanire onyore uri uchagite iganyora buya watira abande umuri abanye kubwate korumagega bonsi banyora malita banyara gwatana na amalita yabira kuri kwasenjera ewekaine kurende atukwashinjira ibere cyatana ne kaine abo go chingenjo cyabo cyaba cyatana ne kaine tugokora kujya kwanda nimente linde lichererete lakini lindira asinini kurende ndichererete umware no mwana wanti atukwana umwana umumura warukire uri nyomba utari korora nabantu utari gutara utari kumera nabantu usotamenya ati nabantu bande era botambe gakubekwa kando umusigi yabweka nero kumuikange nera gusanga nera mangana umusigi n'umuntu uri kumurenda kerari nyomba na komo bosemya ne kya akobu umuntu monene nkyabwene to kora njatabwene letigo kora ekero arure nyomba abeire umuntu omonene na umware nerio kiri nanterete ekirama ikuruime ase nyombe gutwa eliko bali mwamu anane chinyomba cy'obunyansi osangiri nanterete obunyansi boli bosuguna ini kubikirama kuguchinse liko nanterera aenda abantu mbakwana gaiga nga igoliko bekwa igolika lingi gutumika buna eriogo lyemioyo na maene ande abana batamanyanga nasikira lingi gutumika buna eriogo lyemioyo umanyenga ekero umuntu agoguta emetako ekolire chinga gose chingo chiria gute chiri chimete ao eyende na mariogo bona ari na mariogo emete bwate amariogo ao gusera nyari kubweni amarwire ao kero kuyeuta chinguru chiri cyaye chiraserio kirire bona kuna ku eyinero yaringe kogeranga na bera atumika abantu begenanga na bekunyara gutumika na hende njaga kolire mere mama ene njaka bweni asingeje meteria ere ao
na indi miti nere kugwenia abantu bono ase gwetire njire iyo yaringe kunyara kugwenia emioyo ise ilikuba umutonde na gusengo boli kwaringe taragenda gento ngomenta kwarengerie tari gocherera gwata iri tarinde omwaro omware omwaro kegusiege kumagishinga bagusia baito nakibona baringe gutumikira ibintu byako ngaiga kolindi tigatoke some gikiri gitu mayantu bwati kende kyao omwaro ro n'umuti nabo uringe ungabuna ururigi rwaringe gutumika korosie gitanda mariti ali asa abantu bakurara imiti yaminyoka gutira iyende yabe gukengeka yarosio oburira asa abantu bakurara nabo igo omwaro uyu nabo abandi baringe koyo kolera imirimo yo kurisha no nyangiti mu mansa ingorora muti no barantita kubeka igo bwataiga uri asike gusigo kuru kwa omwaro igo omwaro aro n'umuti bukurisheria usibwo koroseria oburire asa abantu bakorarenga kiria bagusi bari korosi bitanda biri otige bibya rero byakire bikorosi gwenjera yekerero ase endabasi yomugusi tutararigeria chingencho chia mangana twasangire ase ngencho nabo baratware na bari birengerio ndo cyase omwaro yututararu ase ngencho ya kabire gaiga ndo cyabagotebanga nabo igo omwaro yo no rugatindikira niwo umuntu ogukwa utabwati people so tanywa mati utabwati mukungu nara gutindikira nigume ikemire kyo mugusiba no tunturi ukwandike mire tugutigera embunde na babo tenyo batebya abantu tutukwana engenjo yerieta umwaro ibo igo no gatindikira niwo umuntu okure utabwati mukungu taliyo mogesi umuntu abeire emyaka isaine konywa makurende tanywa mati twatebete gakuru kumwikora naberego ase ngencho ase endabasi yo mugusi omware ase engencho entangane gotebanga is a youth who has been circumcised recently no musayani ochire iburu warukire kurende ngwatebanga no mumura ase ngencho asa matuka bango iga ebikore ebyokoiro iburu kwa bana banyaruka byabire biko ambiyo asebonega kurenda asichinga kichiri cyamaye go munyaruka ngwanjirwa rengo rukumware bose ino nene na boyo itiri arenga somumura no mwiseke abega sense moyende omware bagoteba nga black substance rising in a fine flakes that smoke of wood nerio kiriri wateba nga ligotoka sense meri na bega se omwaro nero yagendra goteba nga is a piece of stick by the shepherd in driving animals ne naboigo asense menya kabere twatebanga no mote ore kubekwa se omonto sirio bogima bwaye otari bantu naboigo ase engencha gato tegotebanga is a man's name nerieta rio omonto mwancho murigeria nara yo twasangire ase eikeiga kero togenda tekoganye birengerio byogosiekera mwaka idunyanga una bukure chitaike chigura tomanya ejumatano yo mukubyo yega mubayeno norori umubayeno rero tigatukwanire umubayeno ugoto semia kurende nibo tito baisa gusiakiri nibo yaito kuyiria bube asengeje turo kinga nintu bono tororo tweba bali bande batara iborwa gusaba ke bagukina batara ikemia kelio kunyara kuri nibe tote banga bali nsi emia ke 15 batara bwatano nyene ke bande nga moria bionsi motigere bainani moria bionsi motigarerie bainani igenjere ndenga timoria bionsi pibiri mo bwate nibe yonsi pi moye tumia bobe abakari nani nabo bako babali batara iborwa iho yani ntura mbaraika ase tore baje na barabo bayiri gose bali abasinini bagendere tukina batari kirekerengo kirigyo kunyara kuria ande no nyonyo muiburi okure otigire nibo usangi bosemba bali abanene na barali kigali mugaka atigete amarimo baho nie abandi bamwe abombaro kunyora baraba ke bataraika emyaka baranyari go koegwe nibo yakaramba kunyara gutenera ibali underage gose abake boke myaka igonga twainyora aba bagukina onye no muga kukure otigire umongina kabwate ibingwerere gose ke bwatiraniti abantu akara abandi bakuri nibe yonsipi uri ogocha kuiburwere ningi agocha konyora igobotambe tubwenete twalie nibo kurinde titoye kora tutigire abainani
igo abainani mbali bataraigurwa guse barabake bagenderete gukina batari kimia kiria yokonyora enibo timoria bionsi motigalerie abainani guse bainani Mancho murigeria numubaino humuya ugocha se ekero chinga kiboigo uchumi tarabengiya igo bagendera kurende nibo kwani kyanga bagutumika geke batigarerie abainani nkorengi nasagia hase ugukorera humurubirito obutuko bwa rero tugotebanga Mwancho murigeria mbuya monase ugusanga naintwe hase chinga kechiga naboigo murikito Linet Nyambane kurwase studio akabere nagendete kuyarigania kwene kyabuna gekoraga ibere cyobutuko bwa rero na chikokoretera umuroberio bo umuinori na inchige koraga chinsa isato inchikonya kobagi nkoirana gaiga tosanga senchira yobuikira na sirebaga ryo mwaka Edwin Nyangagu abari bonsi batokonya kwene kyaiga ngochara senchira ngia kurwase studio akabere chenkuru kwa Clinton Ndiki.